Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 24 Me. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, lapolis in fer en loperasyon Plaisance e Corgate Estate dan landrwa kot zot soupsonnen i annan aktivite drog ki deroule. Plizyer dimoun in ganny arete e transpor in ganny sezi pandan sa loperasyon. Bann operater bisiklet La Digue pe demann gouvernman pour konsider nouvo servis kot zot anmenn bagaz bann viziter ki lwe bisiklet avek zot dan polisi pour transpor lo La Digue. Sa i apre ki zot in konmans ofer sa nouvo servis avek viziter. Lasanble Nasyonal i vote pour fer sanzman dan lalwa Criminal Procedure Code pour dimoun ki pa pey lanmann ki zot ganny demande pour peye. Sa in sorti 6 mwan pour vin 2 an prizon. En group etidyan SIA i swiv en latelye baze lo bann diferan form vyolans ki egziste e osi vwar solisyon kont sa defi. Nou vwar bilten an detay aprezan. Plizyer dimoun in ganny arete e transpor in ganny sezi dan loperasyon ki lapolis ansanm avek bann zofisye init pour drog in fer ozordi. Sa loperasyon in ganny fer Plaisance dan en landrwa kot bokou i konn li konman Dantol e Corgate Estate dan distrik Mont Fleuri. Loperasyon dan bann landrwa kot lapolis i soupsonnen i annan bann aktivite drog ki deroule in entansifye swivan konplent ki zabitan Les Mamelles in fer yer dan rankont piblik avek Prezidan Wavel Ramkalawan. Tou ti paret kalm e trankil. Me ver midi en kar, lapolis ansanm avek bann zofisye init pour drog ti arive e konmans fer zot travay. La zot ti fouy lo bann dimoun ki ti la kot serten bann lakour e menm dan zalantour. Sa bann zofisye in la pour en pe letan, kot answit zot ti bouz Corgate Estate, Mont Fleuri. Laba ankor in annan en seri lafouy ki'n fer kot serten lakour e menm lo bann dimoun ki ti la dan zalantour. Bann zofisye in koz avek bann dimoun pour fer sir ki travay i deroul dan lord e lape. Dan toulede landrwa in annan larestasyon e menm transpor ki'n ganny sezi. Lo sa seri loperasyon ki'n fer ozordi, lapolis in dir ki zot pou koz lo la pli tar. Serten operater bisiklet La Digue pe ofer bann viziter en nouvo servis kot zot anmenn bagaz lo bisiklet si sa bann viziter i lwe bisiklet avek zot. Zot dir ki bokou viziter i apresye sa servis akoz i diferan. Bann viziter La Digue, sirtou bann sorti aletranze, pe ganny ofer en nouvo mwayen transpor pour transport zot bagaz sorti lasose ziska kot zot pe reste. Serten operater bisiklet pe ofer pour anmenn zot bagaz si zot pran en bisiklet avek zot lakonpannyen deswit. Zot dir sa i ofer bann viziter en lot swa e pe demande ki sa servis i ganny konsidere dan polisi pour transpor lo La Digue. Letan ou pe anmenn bagaz, i dir ou koumsa arete, nou ava tir en portre, konmsi sa keksoz i tipik, konmsi i tropik, konmsi, ou konpran? I keksoz enkrwayab. Zot pa abitye war keksoz koumsa. Ou konnen, e prezan osi zot satisfe sa servis. Akoz ou anmenn zot, apre i kapab, zot pe ale 7h30 bomaten, ou fer sir ki ou ale, ou al anmas zot, OK, 1 hour before the ferry leaves, always. De bagaz i pa lour, ou konnen. Ou kapab menm fer en trolley, trenn bagaz sa kliyan. Mwan mon war pour dir i pa keksoz ki nou devret aboli. Ki mannyer ou ganny, ou zwenn sa bann dimoun, non? A, ou apros zot, ou vini, ou zis parey drayver taksi pe demann zot si zot le servis, ou vini ou demann zot, ou apros zot byen normal. Si i dir ou non, ou aksepte. Si i dir ou wi, i ava gete ki mannyer, parey bann repeated client. I call ou, oubyen text ou, SMS ou, lo WhatsApp, koumsa, dir ou koumsa zot pe vin tan zour, tel zour, tel ler, tel dat. OK, prezan ou, si ou fer sir ou anmas zot lasose, ou annan ou papye, ou nimero, ou vini ou zwenn zot. Akoz i annan kliyan, plizyer kliyan, zot ale, apre zot retournen, zot anvi ankor sa servis parey ou'n donn zot, ou konnen. Zot apresye, prezan zot avoy zot zanmi tou, en. So, mwan, i annan, i depan, wa. Zot a satisfe, wa. Se enportan, se ki sa servis ki enportan. Plizyer fwa, kliyan in asize lasose, napa transfer, i annan senk taksi La Digue, e en kantite club car. Sa bann drayver club car, zot in konplent, zot kliyan in reste lasose ater, taksi, zot menm zot ki avek lazans ki isi, ki laba. Zot in ganny club car, ser. Me alafen di zour, zot pa pe deservi sa servis club car. Ou konpran? Zot pe deservi letour ki taksi sipoze fer, club car ki pe fer letour. Kliyan i still reste ater. E nou napa swa, kliyan napa swa alafen di zour. E zot apresye sa servis. Nou fer li pour nanryen. E deplis, si sa kliyan i antre dan en club car, en taxi, in ariv kot sa lotel, nou pa ganny nanryen, ser. Sa lotel li menm li annan son bisiklet, li menm li annan son club car, li menm li annan son tou. Mon pe dir senk zenn ki annan license transpor, selman zot pa pe drive, at least kekfwa zot kapab ganny senk buggy. Zot, zot pa pou al anmenn kliyan kot lotel zot. Kekfwa zot, zot a ganny sa bann kliyan ki zis anvi fer letour La Digue. Prezan i a vin konmsi en loportinite travay pour zot tou. Apre zot a, mon krwar zot a deservi sa bann kliyan pli byen ki akoz mon krwar sa bann buggy ki deza avek lotel. Kekfwa parler i annan presyon lo zot, zot lo letour, zot annan kliyan pe vini. I normal pour lo bisiklet, me selman ou pa sipoze pran valiz sa kliyan. Akoz letan ou pran valiz sa kliyan la, ou pe fer taxi ou. E prezan ki mal, kot mwan mon reste, i annan de guest house obor mwan, ki bomaten, letan mon sorti dan mon baro pour mon al travay, kliyan pe vin kot mwan, pe vin dir mwan si mon kapab anmenn zot Lasose. Mon dir, be, i annan problenm? I dir mwan non, sa dimoun ki'n anmenn zot bisiklet, sipoze vin zwenn zot bomaten, pa'n vin zwenn zot, be zot pou rod taxi pour zot al Lasose. Mon dir, you're welcome. Mon dir, be selman en gro fot ki ou'n fer, ou pa sipoze pran sa bann dimoun, zot al lo bisiklet, me selman zot pa sipoze anmenn ou bagaz, konman pour fer parey taxi pe fer. Akoz i pa sipoze annan La Digue sa. Bann dimoun dan lendistri tourizm i annan divers lopinyon lo si i devret lese anmenn bagaz bann viziter La Digue lo bisiklet. Ki lalwa ki'n kase? I pa'n kas okenn lalwa. Demen, nou, finalman, lafen lazournen La Digue, nou ti touzour abitye fer travay konmsi parey Kreol i dir, nou dan roots lo zil. So, finalman, ou anmenn ou benzin, ou anmenn valiz. Si sa kliyan i lwe bisiklet ek en operater, sa dimoun i dir, be madanm, nou, mon ofer ou en servis, mon anmenn ou valiz kot ou lotel. What is wrong with that? In tir larzan dan pos sa kliyan, parey nou gouvernman i anvi nou fer. E an se ki konsern buggy, sa i en size ki preokip bokou dimoun dan lendistri tourizm lo sa zil, sirtou bann pli pti letablisman. I ankor annan restriksyon lo anmenn nouvo buggy pour bann letablisman ki annan senk oubyen plis lasanm ki napa ditou. E bann ki annan buggy i dir ki pa devret annan lareg lo ki mannyer zot pou servi zot buggy. Sa size buggy ti enn ki ti lev souvan ler Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, ti vizit bann letablisman La Digue mwan pase. Konsern bann dimoun ti varye. Pour bann ki zot letablisman ti ouver apre ki gouvernman ti met en poz lo lenportasyon buggy La Digue, pe demande kan zot pou ganny enn, akoz defwa i difisil pour ganny transpor pour al ser zot kliyan Lasose apre retourn avek zot. Zot dir bann ki annan buggy pa pe servi li dapre fodre. Si en dimoun i annan en buggy, pour ki rezon nou bezwen restrikte li, pour ki purpose? Nou la pour deservi piblik, nou la pour deservi touris. So, mwan, mon pa believe zot devret met en restriksyon lo kwa ki ou kapab fer avek. Parski finalman, lafen lazournen, nou tou, nou en zil ki ou privilezye pour annan en buggy. I annan bokou touris ki vini maintenant, i le fer trip tour La Digue. E Prezidan in dir dan son speech ek Hard Talk, se ki i anvi bokou bann kliyan five star pour vin Sesel. Si nou deside al dan five star, fodre osi nou realize ki nou bezwen annan bann products ki mars ansanm avek. E en kliyan five star, i very demanding. Out lannen pase, Departman Transpor ti annan en rankont avek bann zabitan lo size fer polisi transpor lo semen La Digue vin en lalwa. Dan sa rankont, ti annan diskisyon lo ki pou fer avek buggy ler i vye e servi buggy konman taxi. Dan meeting, i ti'n fini deside, par egzanp, gran lotel konman L'Orangerie, zot pou still annan zot buggy, kan nou bann pti lotel, nou tou nou bezwen tire. Sa nou krwar i unfair, i pa ti sipoze vin ek en polisi ki pa ankor diskite, ki annan pwen ki'n fini pran. Nou tou nou depan lo touris, e a buggy nou mete pour en purpose. Par egzanp, si L'Orangerie i kapab anmenn touris dan pour li, akoz nou pa kapab anmenn pour nou? Si demen mon anvi ranplas mon buggy, savedir mon le tir sa, met en nef, ki mon kapab donn en pli bon servis mon kliyan, zot pa donn ou permisyon. Zot dir mon pyeste. Me si nou pou pyeste, finalman nou servis pa pou bon. E i fer nou lavi pli difisil. So, mwan ki mon ti a kontan, se Land Transport i met zot polisi. Si zot pa anvi, zot in sanz zot lide ki zot pa anvi nou annan buggy, dir nou tire. Oubyen sinon, les nou ranplase, donn en servis. Annan en problenm ek nou buggy akoz supplier pa kapab donn nou en batri. Plis ki 4 mwan nou annan en buggy ater ki pe dormi. I osi annan konsern lo laparans bann dimoun ki drive buggy. Mon sorti kot mwan bomaten, byen sanze, desann mon al travay dan mon transpor. Ler mon desann, mon en drayver buggy, dan en buggy, triko, manch kourt, pe sa rod kliyan. Be, ou war i lozik sa? Letan nou en drayver, nou bezwen byen sanze, byen okip nou lekor. Akoz drayver taxi, dir ou bezwen annan sanz byen, bezwen konn fason sanze. OK, nou pa kapab vin, nou pa sipoze met bonnen, pa sipoze met savat, drayver, nou sipoze konn son lang. Me selman drayver bagi osi devret parey, bezwen servi menm lalwa ki nou, nou pe servi. Se mon dir ankor en fwa pour dir mon pa kont bagi, me selman servi menm lalwa ki nou, nou pe servi. I dan Polisi Transpor lo Later ki en dimoun ki drayv bagi La Digue i sanz li e konport li de fason profesyonnel. Desizyon final pa ankor pran lo si pou annan bagi an plis lo La Digue pour fer taksi, oubyen si lezot etablisman pour sakenn kapab ganny enn. Me lo kote tourizm, Minis Sylvester Radegonde i dir son konsern se ki bann viziter i ganny zwenn a tan pour zot deplase e ariv a tan lasose ler zot annan bato pour pran. Dan miting piblik ki ankor pe fer Au Cap, Prezidan Wavel Ramkalawan in koz lo sa loperasyon ki lapolis in fer ozordi Plaisance e Corgat Estate. Prezidan ti pe reponn kestyon en dimoun lo lavant papye sigaret. Letan i ti pe reponn, Prezidan in osi abord sa kestyon piblisite lalkol. Msye Prezidan, vi ki ou ladministrasyon in ban balon, mon annan en, mon pa konnen mannyer pou met li, selman mon ti anvi kekfwa ou dir mwan ki mannyer, ki lenportans oubyen benefis papye sigaret la 2023, papye sigaret i annan dan laboutik konmsi, ki akoz anler war marmay lekol pe aste. Nou konnen kwa ki papye sigaret i roul ladan, mon pa war bann zenn pe fim bedzay dan papye sigaret, mon plito, nou konnen ki bann roulman ki pase. E mon konnen ki pou dir ozordi i annan en gran, well, pa en gran, me selman i annan en mouvman pour legaliz kanabis. E papye sigaret ozordi ki ou trouve dan laboutik, se prensipalman pour roul kanabis ladan, marijuana. Be, mon kontan ou'n met sa pwen devan mwan. E parey ki nou ti pran desizyon pour nou ban balon akoz bann rezon lanvironnman. Me si nou pe regard sa zafer papye sigaret, e parey ou konnen, sa lalit kont drog i enn ki serye, e anmenmtan osi annan bann demars, nou ava regarde ki mannyer tousala i pase. E la mon anvi dir avek zot ki ozordi, e la letan nou pe koze, i kontinyen annan bann travay serye dan bann ghetto kont drog, e i annan serten arestasyon ki'n ganny fer depi bomaten, e i annan drog ki'n ganny sezi, i annan dimoun ki an detansyon, e i annan bann dimoun ki napa nanryen pour fer, ki'n osi ganny sarze akoz loitering, parey nou pe dir, ou pa kapab zis dan en landrwa nanryen fer. Zot in osi ganny sarze pour zot sorti dan bann diferan landrwa. La, letan nou pe koze, i annan loperasyon ki pe pase Corgat Estate. So, annou regard sa size papye sigaret, e la mon osi anvi dir avek zot, petet letan nou pe koz papye sigaret, letan nou pe koz moralite dan nou pei, ensidswit, mon anvi dir avek zot ki Cabinet in osi regard serten pwen vizavi lalkol. Nou pe regarde ki mannyer nou pou met serten regilasyon pour ki, e ofet lalwa in fini pase, display of lalkol dan laboutik. Nou pou demande ki tou sa bann laboutik ki deryer sa dimoun deryer kontwar, i annan tou sa display lalkol, ki sa i ganny tire, ki lalkol pa ganny display dan sa fason. E nou pe al osi dan direksyon kot lalkol, pour napa okenn piblisite lalkol lo bann laboutik, pour ki partou kot nou pase nou war lalkol. E apre, trwazyenmman, bann boutikye ki pe vann lalkol an deor bann ler ki legal, nou pe travay pour nou met en fixed penalty ki pou vreman o. E petet mon anvi averti bann boutikye la, ki pou dir sa fixed penalty i riske ariv ziska 5000 roupi. Me i kapab osi vin plis ki 5000 e license tou i kapab vin dan problenm. Pa drog ki nou fleo nimero 1, me lalkol ki nou problenm nimero 1. Alors, nou gouvernman pou pran serten aksyon konkret vizavi lalkol e tou bann sibstans ki fer dimoun vin bann addict. Mon krwar la kot nou'n arive 2023, in ler pour nou aret al kot dokter avek en ta file. Ouswa ler nou al kot dokter nou pa war file. Annou fer nou bann lenformasyon vin virtual, ki tou dokter kote zot ete, zot kapab akse lenformasyon pasyan. Akoz parfwa dan bann ka emergency, ou perdi lavi dan bed, akoz pa pe war file. Lo sa, ou demann spesifikman lo sa bann problenm IT system. Sa IT system, en bann letan pe koz lo la sa. I en progranm ki'n ganny finanse par gouvernman Lenn. I ti reste zis en dernyen component, zot in fini design ki mannyer pour relye tou bann klinik avek santral, ek X-ray, tou larestan. Sel keksoz ki ti manke ladan, ti finansman konponan pour bann hardware, savedir son bann servers ek tousala. I paret problenm i delay dan Lenn pour zot fer complete procurement. I pa lo nou kote sa. Me ki gouvernman pe konsidere ansanm ek Minister Finans, olye esper zot pour sa, nou, nou pe gete si nou kapab trouv, mon krwar ti anviron 4 milyon roupi ki ti manke pour fini sa proze. Nou pe regarde dan mid-year review si i annan posibilite pour nou, kot i annan en saving, nou a servi sa larzan pour nou kapab konplet sa proze. Si posib, nou a met sa an plas e zot a konmans teste sa sistenm. E avan konmans pran kestyon dan meeting piblik, Prezidan ti anonse ki gouvernman pe travay lo en sistenm pour manm piblik kapab evalye servis gouvernman. Letan en zabitan, letan en sitwayen i resevwar en servis, i al kot en biro, i al kot en lazans gouvernman, i ti pou bon pour li kapab, letan in fini, assess sa servis ki in gannyen. E nou pe travay lo la pour nou regarde ki mannyer, si ou'n ganny en bon servis, ou'n satisfe, ou kapab donn en o pwen, e anmenmtan osi, kekfwa posibilite pour ou kapab mansyonnen lekel sa dimoun ki ti donn ou sa bon servis, pour ki sa osi tou i kapab vini letan nou pe fer son assessment baze lo performans, sa osi tou i kapab rantre pour ki sitwayen li osi tou i ava pe ede pour li assess bann travayer dan gouvernman. E zis pour atir ou latansyon ki sa meeting piblik ki pe ganny fer Au Cap i ankor pe kontinyen. A lavenir, dimoun ki'n ganny kondannen pour pey en lanmann e ki pa fer li, i kapab fer 2 an prizon. Ziska prezan, lalwa Criminal Procedure Code ti fer provizyon pour selman 6 mwan prizon. Me sa in sanze swivan en vot dan Lasanble Nasyonal yer. Sa sanzman dan lalwa Criminal Procedure Code i konsern de mo selman. Tir sa term 6 mwan dan seksyon 295(1) e ranplas li par 2 an. Se tou. De pti mo, me ki annan gran diferans dan lafason ki lalwa i ganny aplike. Ziska prezan, kan en akize i ganny kondannen pour en lofans anba Kod Penal oubyen lezot lalwa, lakour i annan pouvwar pour ordonn sa kondannen pour pey en lanmann, e sa lanmann i kapab an adisyon avek en santans anprizonnman. Dan ka kot lakour i enpoz en lanmann e sa kondannen pa pey sa lanmann, ziz i kapab ordonnen ki i ganny anprizonnen pour pa plis ki 6 mwan. Problenm se sa. Lalwa i dat depi 1964. Lanmann ti byen ba sa lepok konpare avek ozordi, kot ou annan lanmann ki ariv parfwa ziska santennyen mil, 1 milyon e menm 5 milyon, kot serten dimoun i prefere 6 mwan prizon ki pey 2, 3 milyon. Malgre tou sa bann logmantasyon dan lanmann pandan sa peryod, sa penalti 6 mwan prizon si ou pa peye anba seksyon 295(1) ki date depi 64, li in reste parey. Ki sa i fer alors, ler en lakour i ordonn en kondannen pour pey en gro sonm larzan konman lanmann, i annan kondannen ki refize peye akoz i prefer fer 6 mwan prizon e debaras li ek sa gro lanmann. Anfet, nou'n vwar sa resaman dan bann kes drog e trafik imen e detrwa kes lapes ilegal, kot bann kondannen i refize pey lanmann e plito servi en peryod anprizonnman ziska 6 mwan. Vi ki sa peryod anprizonnman i tre kourt par rapor avek bann lamann ozordi, nou, nou pe propoze amann sa Lalwa pour ogmant sa peryod sorti 6 mwan prizon pour vin 2 an prizon. Bann MNA US ki ti enterveni ti inanim lo en pwen, ti annan serten mefyans lo sa sanzman dan Lalwa. En serten moman, gouvernman i donn, or i vin avek en serten Lalwa, me ki par deryer, ou annan rezon pourkwa ki sa ki i pe esey fer ozordi, i pou annan lezot reperkisyon pli tar, avek bann lezot keksoz. Bill, Mr Speaker, i paret senp, i enn ki paret senp, parey in ganny dir, i annan de trwa pti sanzman. E mwan, pour mwan, mon konsernen akoz, pa ki sa Bill petet napa merit pour vin devan Lasanble, me mon konsernen avek lefe ki ozordi nou annan kantite pressing issues dan sa pei, en kantite keksoz ki merit ganny met dan lezislasyon, kantite keksoz bezwen ganny deal avek. Mon konsernen avek, nimero 1, azanda lezislatif gouvernman, mon konsernen akoz, mon pa pou al dan bann detay, me selman mon krwar nou ti kapab fer bokou pli byen, adres bokou lezot keksoz, bann pressing issues ki ozordi Seselwa pe fer fas avek, e ki Seselwa pe war toulezour. Dan son lentervansyon, dirizan zafer gouvernman ti profit lokazyon pour donn plis klarifikasyon lo sa ki Lalwa pe dir. Si ou'n ganny en lamann e ou pa'n pey sa lamann, son maksimonm ki ou kapab ganny kondannen pour ou fer prizon, i sorti 6 mwan, in mont 2 an. E in fer kler ki sa se akoz bokou fine in monte depi 1964. Kot ou ti sarz en dimoun 50 roupi, ozordi ou sarz li 2000 roupi. Kot ou ti sarz en dimoun 2000 roupi, ozordi ou sarz li 100 000 roupi. E pour bann gro lofans, kot i annan en lofans lamann, swa li tousel, swa ansanm ek en santans prizon, sa ki nou pe fer apremidi, se fer sir ki en dimoun pa deside pour li al prizon akoz son lamann i pa anvi peye e son santans prizon ki mars avek i tro ba. Onnetman, ler mon'n ekout sa bann entervansyon, mon pa'n tann en sel largiman ki montre akoz en lamannman ki mon'n eksplik klerman i neseser dan sa letan kot nou ete ozordi, akoz dernyen fwa sa Lalwa ti ganny pase ti 64, lo sa seksyon, tou bann fine in monte dan pei, e par rapor 6 mwan i devret ogmante si nou pa anvi war dimoun ki ganny en kondanasyon, en fine, apre i pa peye, i pour li zis pas 6 mwan, e Leta ki perdi. Touzour konsernan travay Lasanble Nasyonal, Lasanble in vot an faver merit prozedlwa lantrepriz piblik. Se Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, ki'n prezant sa prozedlwa bomaten. Letan i ti pe prezant sa prozedlwa, Minis Hassan ti dir ki ozordi dan Sesel i annan 31 lantrepriz piblik, ki enkli bann ki depan lo gouvernman pour zot bidze, ki pe fonksyonn dan 14 sekter e kontribye dan diferan laspe nou lekonomi. I dir ki pa en sekre ki bokou sa bann lantrepriz piblik in lye avek bokou alegasyon dan lepase, ki enkli lenterferans, mank latransparans, rann kont, bonn gouvernans, meritokrasi e konpetisyon, linefikasite dan loperasyon e performans finansyel e distorsyon dan marse, parmi lezot. Minis Hassan i dir ki sa prozedlwa lantrepriz piblik 2023 i annan pour bi ranplas sa enn ki'n la depi 2013. I fer resorti ki Komisyon Lantrepriz Piblik pou kontinyen siperviz bann lantrepriz piblik, ranforsi striktir bann sirveyans lantrepriz piblik e fer provizyon pour kouver bann lezot sitiasyon ki kapab arive an relasyon avek Komisyon Lantrepriz Piblik oubyen avek bann lantrepriz piblik zot menm. Sa bann sanzman propoze i enkli ki sa nouvo prozedlwa i ganny servi konman en lalwa komen ki donn provizyon aplikab pour tou lantrepriz piblik dan en sel lalwa. Sa i pou elimin kontradiksyon bann provizyon dan bann lalwa lantrepriz piblik. Apre laprouvasyon sa prozedlwa, tou lalwa ki'n etablir bann lantrepriz piblik pou ganny revize pour asire ki bann provizyon zeneral ki'n ganny enkli dan zot Lalwa i ganny retire, me ki bann provizyon spesifik aplikab pour sak letablisman i ganny mentenir. Atraver sa nouvo Prozedlwa, pou annan nouvo prensip ek zouti bonn gouvernans ki enkli kreasyon Komite Nominasyon Nasyonal pour lapwentman bann direkter lo board, en prosedir seleksyon konpetitiv pour anploy sef egzekitiv dan lantrepriz piblik, etablir en relasyon e rol kler pour bann parti konsernen, tel parey PEMC, board direkter e sef egzekitiv bann lantrepriz piblik. Ranforsi kapasite board direkter lantrepriz piblik pour asir bonn gouvernans ek sirveyans bann biznes. Etablir provizyon kalifikasyon e diskalifikasyon pour bann manm board direkter e sef egzekitiv dan bann lantrepriz piblik. Dan son lentervansyon, MNA pour Porsyon Lil pour US, Wallace Cosgrow, ti dir ki i santi ki annan serten eleman dan sa Prozedlwa ki restrikte sa bann lakonpannyen. Mon santi i annan eleman kontrol sorti kot gouvernman santral e pour enpoz lo sa bann lantrepriz piblik e redwir sa freedom of ki mannyer zot operate konman bann lakonpannyen. Akoz zot bann lakonpannyen bezwen fer desizyon biznes, zot bezwen fer desizyon pour fer sir ki sa bann lakonpannyen i profitab, profitab pa zis pour zot, pa zis pour kontinyen lakonpannyen, me profitab pour kapab run sa servis ki sa lakonpannyen ouswa sa korporasyon i deservi a piblik Seselwa e osi a lekonomi Sesel. Eski dan tou sa bann demars in annan konsiltasyon avek sa bann SOEs? Eski in annan bann konsiltasyon serye? Eski in annan bann konsiltasyon ek bann CEOs, ek bann boards? E si Minis i kapab dir nou ki zot bann pwennvi ler zot in fer sa bann konsiltasyon, si in annan. Lo son kote, MNA pour Bel Air, Norbert Loizeau, li ti dir ki sa Prozedlwa i enn ki ti'n devret vin devan Lasanble bokou letan pase, akoz i pe vin met lord dan en dezord ki ti annan dan bann lantrepriz piblik. Pandan bann letan avan, souvandfwa ti annan lenterferans politik ki ti antre dan sa bann lantrepriz piblik. E sa, Mr Speaker, se sa ki ti gat tou keksoz. E ou pou kapab dakor ek mwan, e Minis pou dakor ek mwan, souvandfwa bann dimoun ki lo latet sa bann lorganizasyon, ou ti bezwen dimoun ki byen konekte. Akoz ki ou bezwen byen konekte? Akoz ou ti pou ganny lord sorti pli o. Ou ti pou ganny dirize lo ki ou pou fer. E se pour sa rezon, Mr Speaker, ozordi i annan bokou dimoun pe reponn kestyon. I annan bokou ki pe dir ki, a, mon pa ti konnen, mon'n ganny dir fer sa. Me ozordi, sa Lalwa in vin a en bon moman pour nou kapab rezoud tou sa la. Letan ti'n ariv ler pour vot lo merit sa Prozedlwa, tou manm LDS ki ti la ti vot an faver, personn pa ti vot kont e tou manm US ki ti prezan pa ti vote. E diskisyon lo sa Prozedlwa Lantrepriz Piblik i ankor pe deroule. E avan ki Minis Hassan ti prezant sa Prozedlwa bomaten, dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti fer lepwen ki dezapwente ki pe vin en labitid dan Lasanble Nasyonal ki ler en Prozedlwa i ganny prezante, protokol i se ki deba lo sa Prozedlwa ki sipoze fer 7 zour apre, i kontinyelman fer zis 2-3 segonn apre ki'n ganny prezante, akoz i konsidere konman irzan. E Msye Pillay i dir ki i annan plizyer rankont konsernan sa enn Prozedlwa, me personn pa'n met li okouran ki in enn ki irzan, e se selman apre ki zot in aprann ki i irzan. I dir ki zot konman manm Lasanble, zot devret ganny tou bann lenformasyon posib. I a fer a trwa repriz ki mon'n demann trwa Minis statistik dan Lasanble, nou pa pe gannyen, ler bann Minis i vin devan Lasanble. E la ankor enn fwa nou vwar en Bill ki vin devan Lasanble san ki pas sa requirement 7 zour. Mon le met devan ou, Mr Speaker, ki dorenavan ou bezwen fer serten travay lo nivo avek Gouvernman pour vwar si zot pa kapab donn nou en lendikasyon lirzans sa bann Bill ler zot gazete, olye gazete, pas atraver nou bann prosedir, apre a dernyen minit vin dir nou pou dir irzan, akoz nou pe al fer tel e tel travay avek swa IMF, swa World Bank, swa OECD. Mon ti a kontan met sa lo rikord, Mr Speaker, akoz i annan en lobligasyon konstitisyonnel par ou lofis pou konsilte avek mwan lo lord ki bann Bill i aparet devan Lasanble. E nou ti'n konsilte, e personn pa ti ankor dir nou lo lirzans sa Bill. E mwan mon krwar sa i montre en mank respe pou sa lofis ki mwan mon pe deservi e pou Lasanble Nasyonal. Mon konpran ou largiman, Onorab Pillay, e an prensip mon toutafe dakor ki nou devret ganny otan letan ki posib pou nou pas bann lezislasyon e pou donn Manm letan kontinyen. E se pour sa ki i annan sa nesesite 7 zour ant first reading ek second reading. Selman mon le zis met lo rikord ki parfwa legzizans i neseser ki nou pran leksepsyon. E mon krwar sa i enn, wi, nou'n ganny notis ki i irzan en pe tar, e Bill ti deza dan Lasanble, apre ti ganny retire pour koreksyon, me selman mon konvenki ki tou bann dimoun konsernen in travay vreman dir e vreman avek tou lirzans pour zot kapab fer sa Bill arive. E mon remersye Bills Committee ki zot in travay sanses lo met sa Bill an plas. E mon konnen osi pou dir Minister Finans e Attorney General in travay extra time pour kapab prepar sa Bill a tan. E mon konnen pou dir i met sa Lasanble dan serten enkonvenyans, me selman nou bezwen osi pran nou responsabilite ler keksoz i irzan e neseser. Nou vwar kontinyasyon bilten, ka ki devan Lakour Siprenm kont Rosinder Arcedor, ki ti sef egzekitif ansyen lazans ki finans pti biznes, SBFA, ti pas devan Ziz Mohan Booran bomaten e ganny anvoye pour ankor 3 semenn. Zour ki Lakour pou rezwenn lo sa ka, Ziz pou ekout soumisyon verbal bann ki enplike dan sa ka lo en mosyon ki defans Madanm Arcedor in prezant avek Lakour. Le 15 Zen, kan Lakour pou rezwenn ankor pou ekout ka kont Rosinder Arcedor, ki'n ganny akize pour labi pozisyon e pran larzan piblik, Ziz Booran pou donn loportinite toulede kote pour fer zot soumisyon verbalman lo en mosyon ki fer serten alegasyon kot ACCS ki ansyen avoka Madanm Arcedor ti'n prezant avek Lakour. Dapre sa dokiman, ansyen avoka Madanm Arcedor, Samantha Aglae, ti fer en demann pour ki ACCS i donn zot serten dokiman e en USB ki ACCS ti'n sezi an 2021 kot ser Madanm Arcedor, Laura Valabhji, ki ti pe reprezant li dan sa ka inisyalman. Sa mosyon pe osi demande ki Laura Valabhji i kapab ganny akse avek laptop ki i ti servi pour travay, pour ki zot kapab retrouv e retir bann dokiman ki relye avek defans Madanm Alcindor. Dapre avoka Madanm Alcindor, Alexia Amesbury, zot bezwen sa bann dokiman pour donn son kliyan en prose ki zis. I ti pe reprezant Madanm Alcindor pour premye fwa an kour ozordi. Dapre avoka prosekisyon, ACCS i dir ki napa sa bann dokiman ki sa mosyon i fer referans avek. Kanpanny sansibilizasyon lo vyolans domestik in komanse pour bann sant profesyonnel. Lenstiti pour Lagrikiltir e Ortikiltir, SIA, i premye sant profesyonnel ki partisip dan sa latelye. Se Departman Lafanmir ki'n organiz sa enn latelye. Eski ou merit per pour dir dimoun pour dir ou pe ganny abize? Souvandfwa, imen i vwar zot dan en sitiasyon difisil e lafreyer i pran kontrol, sirtou ler i konsern labi. Zisteman, Departman Lafanmir anba divizyon Quality of Life in fer en latelye apremidi pour sansibiliz en group etidyan SIA lo bann diferan form labi, osi byen ki bann solisyon ki annan pour sa tel defi. En etidyan, Andrea Morel, i reponn kestyon ki'n ganny poze e osi partaz ki in aprann dan sa latelye. Ou pa sipoze per pour dir avek dimoun, akoz si ou kontinyelman per pour dir ki ou pe ganny abize, sa abize pou parey sirtou dan en relasyon, pou kontinyen ganny abize, ziska ler ou pou war pour dir ou'n stuck dan sa relasyon kot ki en zour sa fanmir sa dimoun pou al ranmas son zanfan mor, sa ou pa konnen. Mon'n aprann en ta, kot fodre arete vyolans dan lavi, apre sirtou bann sexual harassment, apre child abuse ki pe an se moman ganny go on dan Sesel. Mon ti a voudre ki zot ti ava get lo la plis, ki ava arete. Lo son kote, responsab progranm dan Departman Lafanmir, Nathalie Didon, i dir ki enportan pour partaz sa bann lenformasyon avek tou zenerasyon zenn. Lekol lagrikiltir, li en lekol ki nou pe viz bokou lo la, nou annan bokou progranm ki nou anvi angaz nou ek zot avek, notaman tou dwa avek devlopman lagrikiltir, kot nou bann zenn, bann elderly, bann disabled. Me selman nou'n dir nou pa pou kapab zis vin fer progranm. Nou anvi get en pe sa laspe behaviour, akoz nou annan nou bout quality of life ki deal avek counselling ek psychotherapy. So, avan nou antre dan bann diskisyon, nou anvi kapab konn bann zelev a fon. E parey ou konnen, vyolans domestik oubyen sexual e gender-based violence, i pa en keksoz ki nou eparnye avek, i en keksoz ki kapab arive avek nenport ki dimoun. E anliny avek nou Orange Day campaign ki nou selebre tou le 25, nou dir why not, vi ki en lekol ki nou pe al fer en bon pe progranm avek zot, nou konmans fer sansibilizasyon lo sa. Ler nou pe get statistik, nou vwar pour NBS ki annan en gran kantite vyolans e bann ka kot dimoun pe rimann oubyen i ganny convicted. Nou, pour nou sa i alarman, e se pour sela ki la pour Orange Day, nou pe fer sir nou pe target bann group, e mon ava azoute osi ki nou pe fer en kanpanny dan Perseverance ansanm ek gouvernman lokal. E demen, i ekspekte annan plis aktivite pour sansibiliz zenn lo vyolans. Apartir semenn prosenn, Lazans Kreativ Sesel pe al konmans en resansman pour anmas lenformasyon lo bann artis e artizan dan tou form lar. Direkter egzekitif sa lazans, Emmanuel Doffé, i dir ki zot oule etabli en dosye lo bann artis dan pei, kot bann lenformasyon lo zot a ganny rekorde e fer li pli fasil pour promouvwar e vann zot travay. Msye Doffé i osi dir ki zot oule etabli en standar dan sa lendistri. La i le moman kot tou artis i merit santi li son devwar pour li partisip dan sa census. Akoz sa census, se sa pa ki nou pe fer pour enn, pour met lord parmi bann artis, akoz nou, sa census i en census ki tre detaye. Kot sak artis i pou bezwen dir si ou en visual artist, ki ou fer, si ou penn ek akrilik, si ou penn avek sa, si ou en mizisyen, eski zanr lanmizik ou fer, si ou en santez or santer, si ou en mizisyen, si ou fer jazz, si ou en basis, si ou en... E nou, nou bezwen sa pour nou kree en data kot demen, letan nou ganny bann demann enternasyonal, zis nou tap lo nou database, nou war i mont 10 non, la bann artis jazz ki annan, or whatever zanr lanmizik ki annan. E sa size resansman bann artis e artizan pou pase demen dan News Extra lo SBC 2 apartir 9 er diswar. Apartir Lendi prosen, le 29 Me, dimoun ki enterese pou kapab fer laplikasyon pour pran par dan lavant alankan pour bann bonn trezor ki ale pour 10 an. Sa in vin apre ki gouvernman in ouver sa bonn pour bann rezon fiskal ki an konformite avek son stratezi pour prolonz matirite son bann det e pour li kapab pey zot det alavenir. Zot pou konmans partaz sa bann bonn ki ariv lavaler 100 milyon roupi Lendi le 5 Zen. Sa bonn pou ganny distribye an bann par 1000 roupi e en valer minimum 1000 roupi pour en par. Demen, le 25 Me, lazournen Lafrik, e Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz. Ladan i dir ki lazournen Lafrik 2023 i enn spesyal akoz i pe komemor 60yenm laniverser letablisman Lorganizasyon Linite Afriken, ki aprezan in transformen pour vin Linyon Afriken. in dir ki nou devret pran en moman pour reflesir lo progre e lakonplisman ki annan lo kontinan pandan sa dernyen 60 an, osi byen ki bann defi ki ankor annan. Sef Deta Seselwa in dir ki anba tenm lannen Acceleration of the African Continental Free Trade Area Implementation, nou eksprim nou langazman pour ki i annan en krwasans ekonomik e lentegrasyon. Prezidan Ramkalawan i dir ki ansanm avek tou Afriken, nou bouz devan, deblok sa gran larises nou losean e ankouraz e promouvwar nou lekonomi ble ki pe prospere. Pour sa Lazournen Lafrik, Prezidan i dir annou rapel sa leritaz ki nou partaze, selebre nou lakonplisman e reangaz nou pour sa koz nob progre Afriken. Sa lamars i long, in dir, me si nou ini pour sa, nou pou sirmont okenn lobstak ki dan nou semen. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.